Toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, i le paia maualuga o si o tatou atunuu, so o se tafa o maua mai ai le faasalalauga o le tatou polokalame pei ona tuuina atu i aso gafua taitasi o le mana o le Atua. E fou ua tatou toe feiloai fiafia i luga o peau galugalu pei ona faaavanoaina e Lona alofa ma Lona agalelei, ia lea ua faapena ona tatou feiloai ai. Ia mapu mai e feau ma galuega o lenei aso. Talitonu o lo o faapena ona manuia ia lea itu ma lena itu, ia ma so o se vaega ia ua mafai ona tatou mafuta faatasi ai i lenei afiafi. Faafeiloai le Susuga i le Faatonu, Susuga i le Faifeau Faatonu o le tatou polokalame po o le tatou TV, Susuga ia Mike Bretta, aemaise foi le tapuaiga a le nai faletua ma nai nofo i alo, faapea foi le Susuga i le Toeaina i atunuu, aemaise paaga o le tatou TV i luga o le Facebook Live, ia faapea foi le YouTube channel. Faatalofa ma faafeiloai atu maota ma laoa, ia agalelei le Atua. Faamanuia le Alii i le tatou polokalame pei ona tatou mafuta i lenei afiafi. Viia le Alii, toe faatalofa atu ma ofoofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi. I le faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame e pei ona masani ai, o le mana o le Atua. Faafetai i le Atua, i ai talitonuga ua faapena ona mapu mai feau ma galuega, aemaise foi fanau i aoga. Ia, talitonu foi le loto o lo o faapena ona maualuga le agalelei ma le alofa o le Atua e ala i Lana pule faasoa i lo outou soifua ma so matou ola ua tatou toe fesilafai ai i lenei vaega o le afiafi. Ia, alo maia lenei faaopoopoga o le tatou polokalame, ia viia le Atua, ia i ai foi le agalelei o le Alii i lau faafofoga ma lau faalogologo i lenei vaega o le po. Faafetai tatou tatalo le Atua matou toe omai, matou te momoli atu le amataga o lenei polokalame i lau faamanuiaga. Tatalo lau faauuga, talai lau afio i lenei afiafi. Faapena ona molimoli le feau faamanatu. Faamanuia le tapuaiga mau i lenei po, maota ma laoa o lo o i ai tuaa sinasina, aemaise le tapuaiga o auauna i so o se tafa o lo o mau mai ai. Paaga mo e masani, talo faamanuia atu ia i latou i lenei afiafi. Tala maia lau faamanuiaga matou te galulue ai i lenei po, faaaogaina le faatauvaa e fai ma molimoli ai feau taumolimoli ma faaaogaina le Alii e faapena ona faaleo lou finagalo i lenei po. Amataina e lou agaga, faaiu foi e lou mana i lenei po. Matou manatua toe sauniga lau auauna o lo o faapena ona feagai ai lenei afiafi, ia faaauau lou agaga faamaise i le tinā faavauvau ma le nofo i alo, aemaise le tapenaga le molimoli atu o lona sa i Samoa. Faamanuia i lenei afiafi. Matou tatalo tuufaatasi ai o matou loto siitia ai o luma, i ai lou agalelei nei po ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Natu faapena foi ona oo foi lenei aso o tatou valavala ai, ia, viia le Alii, maua lenei avanoa. Manatu o le 29 lea o lo tatou lea ua oo i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. O lenei po ma te fia talanoa le tusi a galuega. Natu naua luga i ngā le tatou tusi. O le galuega o mataupu e 8 o le nofaipa 15 se i fagata 14. La le faitau atoa le tatou tusi. A la faitau le autū o le tatou mataupu lenei afiafi. E le mafai na e faatauina le mana lea o le Atua. Pe le mafai na e faatau e ni tupe le agaga o le Atua. O le autuga o le tatou mataupu lenei afiafi, e le mafai, le mafai lava ona tatou faia, e le mafai foi e se tupe po se oa po se tamaoaiga a se tagata i le lalolagi nei na ia faataua le mana po le meaalofa foa'ifo'aina a le Atua i le tagata faatuatua po o lenei lalolagi. Lea la a tatou talanoa i ai, leaga o mea la ua tutupu, o mea foi ua aliali, o mea foi ua oo mai, o le mana o le Atua o lo o tatou mafaia ai mea uma. E mafai foi ona tatou vaavaai ai i lana gaioiga ma le matautia, aemaise le tapenaina e lea lava mana o tatou tagata i le tatou agai atu i le manuia e faavavau. Ma le faapena ona taumafai ina ia faateatea ese le tagata amiotonu ma mea leaga o le alii o lenei lalolagi. Lea la tatou talanoa i ai, la tatou faasoa i le afiafi lenei, Ma ia faapena ona tatou maua pea le tatou malamalamaaga atili, leaga e ese le manaia foi o lenei mataupu faitau atu ai i totonu o lenei mataupu. E ese le manaia, e ese le manaia. O lea la faitau atu le, le, le la atu atu tina e faapena ona e sana tala ia na faitau mai le fuaiupu 15 se i faagata le 24. Viia le Atua. Ia, o lo o tatou faasoa ma le amataga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Tatou te faasoa i le ulutala e pei ona tolaulau atu le Tama, ta e le mafai ona tatou faataua le mana o le Atua. Po o le faapalagi faapea, we can't buy the power of God. A tatou tilotilo i le vaitau lenei ma le vaitaimi lenei i le gaioiga o le peresona mulimuli lenei o le Atua, a o tatou i ai i taimi mulimuli o polokalame a le Atua i le lalolagi nei, e matautia le gaioi o le mana o le Atua. A tatou talanoa i le afiafi lenei, fai mai, we can't buy the power of God. O lea la tatou faasoa i mea na tutupu, ae e faapefea foi ona maua e tagata aemaise o le au aposetolo o e na mua'i taunuu i ai le finagalo o le Atua i le talaiina o Lona finagalo. O inā tatou te le iloa, tatou te iloa ai, e le o se mea e faataua. E le o se mea e tatau ona fai. E le o se mea foi e tatau ona fai. Po o le a le tele o tatou tupe ma le tauleleia ma le, ma le maualuga o le tulaga o le tagata, e le mafai ona tatou faataua le mana o le Atua. Ae i ai le tatou mea e tatau ona fai. E fai, e totogi ai le tau. E totogi le tau. We have to pay the price in order for us to get this mana. Amene. E le faapea e nofonofo tatou maua, no. E i ai le tatou pito laau e fai ina ia o tatou mauaina le mana lea. A tatou talanoa la i le afiafi lenei ma tatou faasoa, leaga a tatou tilotilo i luga o le social media i le vaitaimi lenei, o i ina la tatou te manatua ai le upu lea, we can't buy it. E le mafai ona tatou faataua. Ae o le mea a tatou e fai, o oe ma au e fai, le au kerisiano, le tagata faatuatua, fai mai o le mea lea, o le mana lea e maua e so o se tagata pe a i ai le talitonuga ma le faatuatuaga i le Atua. O le mea foaifuaina, o le mea alofa tautele a le Atua ua ia aumaia mo, this is the best gift ever. E ui mai i le faaolataga iā Keriso, na ia foai mai lea, e seasea lava seiloga o le tagata ua talitonu ma faatuatua i le Atua. Lau faitau atu le tatou tusi faitau i lenei afiafi. Fai mai le galuega na e 8 o le fuaiupu e 15 e amata ai. Ua omai foi i laua, ona tatalo lea mo i latou, ina ia maua e i latou le Agaga Paia, auā o ona pō ia e le i afio ifo ai ʻo ia i se tasi o i latou. Ua na ona papatisoina o i latou i le suafa o le Alii o Iesu, ona la faaee atu lea o laua lima iā te i latou, ona maua lea i latou o le Agaga Paia. Ua vaaia foi e Simona, o le faaee o lima o aposetolo ua foai atu ai le Agaga Paia, ona aumai ai lea e ia o tupe iā te i laua. Ua faapea mai, Aumaia ia te au foi lenā pule, ina ia maua le Agaga Paia e le tagata ou te faaee i ai ou lima. A ua fai atu Peteru ia te ia, Ia fano lau ario faatasi ma oe, auā ua e manatu e faatauina le mea foai fua a le Atua i tupe. E leai sau mea po o sou tofi i lenei mea, auā e le tonu lou loto i luma o le Atua. O lea nei, ia e salamo i lou nei leaga, ma e faatoga atu i le Atua, pe mafaia ona faamagaloina le manatu o lou loto, auā ua ou iloa ua e i ai i le au onanā ma le taui e le amio leaga. Ona tali atu lea o Simona, ua faapea atu, Faatoga ia oulua i le Alii mo au, ina ia le oo mai ia te au se mea tasi o ia mea ua oulua fai mai nā. Ua uma foi lo laua molitino ma tautala atu i le afioga a le Alii, ona la toe foi atu lea i Ierusalema, ua folafola le talalelei i aai e tele o Samaria. Viia le Atua lenei Afiafi Samoa. Lea ua e faalogologo ma o lo o tau talatala i lenei mataupu le uiga o le taua tele o le i ai o le agaga ma le meaalofa foaifua a le Atua i le lalolagi nei, o Lona Agaga lea. A o le manaia o lenei afiafi la tatou talanoa ai, leaga e le toe po malae i le silasila i luga o le soosooamila ma e matamata atu i le lalolagi. O le tele o tagata la ua ask mai, totogi atu ia tupe ona fai mai lea o le tatalo. Faapena ona avatu tupe se i fai mai e latou o lea ma lea ma lea ma lea. Ae o lea ua toe faamanatu i lenei afiafi, e ao ai ona tatou toe silasila mamao ma tatou toe tuutuu atu le loloto, le tofa ma le faautautaga faale-Atua e tusa ma le finagalo ma lana, ma lana afioga lea ua tatou faalogologo ai. Leaga o le mataupu lea, o le manaia ia. Taimi o le sauaga i le Ekalesia, taimi foi o le Aposetolo, taimi o Saulo foi i lea taimi le saua sa i ai. Ua faatoa maea le oti o Setefano e sa i ai, sa faapena ona lea foi ua tupu tele mai ai, lea lava e faasolo sauaga a le Ekalesia. Ua tele lana o ese tagata, faapena ona sulufai tagata leaga o le saua foi o Saulo i lena taimi lea ua, lea ua aposetolo ia, ia Paulo, i lana tulai mai e totoso tagata ma faapena ona ave i le falepuipui, ona o lana ia foi mau i le Atua ma le talitonuga foi i le Ekalesia. I le sauaga la le Ekalesia, sa matuā lotoloto i totonu le mea o le siosiomaga lea, o le aiaina ma le afaina o le, o le ola faatuatua o tagata lea na tutupu mai ai le, le taape mai o le Ekalesia. Ae i le fuaiupu e 5 e o le 8, o lo o tulai mai ai le faamatalaga a le tagata inoa ia, ia Iakopo, a, o, ia I mean Filipo, o lo o tulai mai ai na le, le, le faamatalaga e tusa i le tagata lea ma lana talaiga, le lotolotoi o le matautia o le mana o le Atua sa i nei tagata. E le i mafai ai e, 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 i mea ia na tutupu i lea vaitau ma le sauaga le o le Ekalesia ma le, ma le taumafai foi o le, o le malosi o le lotu i lea taimi ina ia taofi le alu o le talalelei a Keriso ma le molimau o le, o le talalelei i le ala i le faaolataga. E le i mafai, sa, sa matuai pologa ma tigaina tagata. Ae na iloga lava, pe a e tilotilo e faitau i le mataupu nei, e le gata ina ua salalau le tala i le sauaga o le Ekalesia, ae na matua aliali foi i luga i le taimi a lea, ia le malosi o le talaiga a le tagata lea o Filipo. I le, i le mana lea o le Atua sa faaaoga ai le tagata nei, ma faapena na, na taumafai ai e molimoli le talalelei i totonu o lea foi vaiaai totonu i Iutaia, Ierusalema seia oo atu i Samaria, a o faapena ona matua siisii le tai o le sauaga sa i ai, e le i foi ai, e le i liliu. Ae ona o le malosi o le mana o le Atua sa unaiga ia loto o tagata nei, na ma faapena ona molimau pea le talalelei. Ae totonu lava la i le mataupu lea, o lo o faapena ona e ese foi mea le, e ese foi mea a le alii o le lalolagi, lea foi la e tupu ai i i ma le uiga leaga lea o le tiapolo e taumafai, le gata o lea ua iloa e le tiapolo ua sau, ua i ai le sauaga i le Ekalesia, lea foi ua milo faatasi ai ma ia. Lea foi ua sau ai i totonu e faapena ona taumafai. E, lea foi tatou te tilotilo i le taimi nei, o lea lava e momoli le talalelei, tatou te tau, tala, tau, tau, ta'uta'u le, le upu a le Atua, taumaluō le finagalo o le Atua, a lea foi lava e milo faatasi ai ma le Alii Lalolagi o lo o taumafai e faapena ona faaleaga le pokalame a le Atua. E le toe, e le toe lama laina le, le faamoemoe o le Ekalesia pei ona faapena ona galulue ai latou luga o avanoa o maua mai, a lea foi lava ua isi ua omai fai ai fetauiga i luga, ua faaali ai le tomai, ua faaali ai foi lo latou iloa. Ae a le mea nei o faapena ona tautala ai tagata ma latou faailoa mai ai latou, ia a o le mea sili ona leaga, ua iloa ai le vaivai tele. Ae le o le finagalo lena o le Atua. E le o le faamoemoe foi lea o le talalelei a le Atua e faapena ona tatou faailoa ai o tatou e atamai, o tatou ua faapena ona i ai faailoga ma ma ma. E le o le mea na, o le mataupu lea, o lo o fitoitonu lava i le ma autu i le afiafi lenei, e le faataua le mana o le Atua. A o le taimi lea le ogaoga sauaga a le Ekalesia, ae aliali ai i luga le matautia o le Atua i le talaiga a le tagata lea o Filipo. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ua faalogo le au aposetolo, ua amata ona talia e Samaria le talalelei. Ua amata ona oo le talalelei ma le, ma le mana o le talaiga o le a Filipo i totonu o le o Samaria, ma faapena ona toe oo ae le talalelei, le malosi o le talalelei e molimau le alofa o Iesu i totonu o Samaria, faapea foi totonu o Iutaia. A o le taimi lava lea e tasi, o lea foi la e milo ai ma le tagata la lea. Tagata igoa ia a Simona, a. O le tagata lea o lo o faapena ona, o le tagata lea o Simona o le tagata fai memaneta. O le tagata fai, fai togafiti faataulaitu, fai memaneta. Na te faaliliua, na te faaofu. Mai tala le molimau a le Afioga a le Atua, ua leva na ofo tagata i mea pepelo a le alii lea. Ua leva na, na, na matuā ofo tagata ma tautaua foi i galuega a le, a lenei tagata sa fai, o lo o faaaoga e le tiapolo e faaofo ai tagata. Te iloa oe mea na lea e talanoa i le Tusi Paia. E mafai lava Satani ona foliga mai pei o le agelu o le malamalama. Ah. Sau foi ia e fai vavega. Aua ina ua uma ona tau mai e le Afioga a le Atua. A o le mataupu ma le auau o le po lenei, ma te fia talanoa, e le faataua le mana o le Atua lea. Manamana lava le tagata na te faia le mea nei, na te, e te faataua le mana o le Atua, pei lava o le tala lea na fai e, e Ioane ma, ma Petero. Oh. Amen. Fai mai le fuaiupu e 9. E. O faitau atu le fuaiupu e 9 e uiga i le tagata nei o Simona. Yeah. A o le tasi tagata o Simona le igoa, sa moe fai togafiti, faataulaiti i lea aai, ua faatupu ai le ofo o le nuu o Samaria. Ua ia faapea, o ia lava o le silisili. Ua naunau atu i latou uma lava ia te ia, o tagata nuu atoa ma alii, ua faapea ane, o le mana tele o le Atua lenei tagata. Ua, ua fai e, ua ia faia gaioiga e faaofo ai tagata, fai mai loa lea o tagata o le mana o le Atua. Yeah. Tuu mai la i le taimi lea na tusi ai le Afioga a le Atua i mea sa tutupu ai, a tatou maitau nei e oo mai lava i le taimi lenei, amene, lea lava e tupu le mea lenei. A tatou tilotilo ai faa, faaleagaga i mea ia e tulai mai, a tilotilo i luga o le social media, i perofetaga ma mea e tutupu ai, e te iloa lelei maitau, e le leaga lou matamata ai. Yeah. A o le taua, e te maitau le mea lelei, aua e te maitaua se mea leaga. Maitau se mea lelei mai ai, e, e, e tuu i ai oe i totonu, ina ia aoaoina ai oe, ma e iloa ai, e moni lava le upu a le Atua. E te nofo faatusatusa i ai mea lea, aua ai ne i faaseseina oe. Aua ai ne i faaseseina a'u. A tatou tilotilo la i mea ia e tutupu i luga o le social media, i lou vaai atu i mea ia e tutupu. Yeah. Ia pei o se faataitaiga i le tele o perofeta ia e tilotilo atu le au tama uli ia e tilotilo atu ai i luga. Ia o le tele foi o tagata o le e fai ai o latou manatu a i le, i, i le faatinoga o le galuega ma le tele o tupe e ave ai, pei e foliga foi na le a tele mea ua avatu, ia o le tauga aasa na o le faiga o le, o le galuega ma e vaai atu i tagata ua matuai tu, ua, ua ave i ai lo latou talitonuga i ai. Ae aua ne i galo, E tāua foi mo oe le soifua ma ola ma a'u le le ola pea, ina ia taula'i pea lau vaai, aua lava ne i faaseseina ai i tatou. O a mea e tulai mai, ia muamua a tatou fesili i le upu a le Atua. Pei ona i ai le tatou mau i le afiafi lenei, don't ever, ever we can't buy it. E le mafai. A o le a la le tatou mea e fai? A tatou talatalanoa pea i lenei po, le manino ai le tatou tusi faitau fai mai na fai e le tamaloa lea o Simona gaioiga faataulaitu. Ua tutupu ai mea vavega e foliga o le mana o le Atua. Pe ua tosina la i ai tagata. Amene. Ae o lo o i ai foi ma le manaoga i e manao e totogi le tupe. Pei o le manaoga o Simona lea na taua i le fuaiupu lea, e totogi le tupe ina ia maua ai le mana lea. A ea. A ia tatou iloa ma malamalama, se isi a mea, Ae a oo loa i le mana o le Atua, you have to pay the price, I have to pay the price. Yeah. Tele mea na tutupu i le feagaiga fou, tuai ma le feagaiga fou. E oo mai lava i le taimi na tatou faaolaina, na e silasila ma ou vaai ai, i mea na tutupu e ala i le mana o le Atua, leaga na i ai le price na, na totogi. Na i ai le tau sa totogi, le aso foi na taimi na ka faaolaina ai ta ita, i totonu o le galuega sa i ai, na ka vaai ai i le mana o le Atua. Aisea? Leaga i tele ia o le tau na totogi e tagata o e na fai mataitai i lena vaitaimi. Amene. E oo mai la i le vaitaimi lenei, o lea lava tatou te tilotilo i ai, a ua pei ua affiliate ai la ma tamaleaga ia. Ua i ai ma vaega faaleagamea ia tulou, ua latou faaseseina le talitonuga o tagata, aua ai ne i tatou taulai i le upu moni ma le finagalo o le Atua mo tatou. Amene. Sa i ai le manatu ma le talitonuga i lena vaitaimi, i le tulai mai o le, o le tagata lea o Filipo, E le i i ai se lagona solomuli o le o le au aposetolo i lea taimi ina ia taumafai e oo lava le feau o le talalelei i le taimi o le o sauaga ma taimi faigata o lo o feagai ma latou i le i le taumafai foi o le Ekalesia e taofi le mea lea. Aemaise lena vaitaimi ia Paulo ia Saulo i lea taimi i lona loto sa faapena na fai i lona le malamalama. Ma le tulaga foi lele o le fai lei loa. Meaga faafetai i le Atua ona o Samoa si tatou atunuu i tuaa ua tofafa i tiasa, o e na latou talia le talalelei. Leaga o le upu moni lava ia Samoa i le afiafi lenei, sa matua gaioi ai tatou i lea vaitau ma lea vaitaimi, i tulaga nei o lo o faapena ona talanoa ai le Afioga a le Atua. E le toe tau faamatala lea vaega. Le ala foi na e alai na tutupu mai tele o mea i tatou i i foi fioaga ma alalafaga i tele o isi taimi, e omai a tagata ma latou tapuafanua ma latou mau faaonapo sa i ai. Ia a o le e le o toe malosi tele ona o le talaiga ma le talalelei a Keriso ina ua faapena na nofo i finagalo Lea ua faapena na olaola i ai ma finagalo i i galuega a misionare a latou na latou omai e molimoli mai le talalelei, lea na liliuliu ai loa Samoa i lea vaitau. Aua o Samoa e le o se atunuu e faatamala ai le lalolagi i lena vaitau, ona o le tele foi o talitonuga faatemoni ma faate galuega faasatani sa soifua ma ola mai ai si o tatou atunuu. Ae faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua ona o le afea o Samoa. Faafetai foi i nai o tatou tuaa. Lea foi ua faapena ona tofa i tiasa i la latou foi galuega sa fai mo a taeao, mo le tupulaga lalovaoa pei ona tatou omai ai, lea ua tatou seei ai i le manuia lea, sa sa e latou. E le faigofie foi lena taimi i lo latou agai mai i le taumafaiga e faasoasoa ma faapena ona talia le talalelei. Lea foi la ua tatou i ai i le afiafi lenei, o le toe faamanatu lea, le ala foi lea e taua ai tele lo tatou iloa lelei ma lo tatou malamalamaaga lea ina ia aua lava, aua ne i ai se feteenaiga. Leaga o le mea moi lava ia Samoa ma le atunuu pele aemaise o tatou polokalame i lenei po, e le mafai. E le mafai. Vaai le eseesega o le mea nei. Ae i ai le taimi na faalogo, na fai mai tala Tusi Paia le molimau le faaipuga e 9 se i faagata le faaipuga 14, molimau tagata tautia le mea na fai e le tagata lea, Simona. A o le aso lea na vaai ai le tagata lea i le i tagata ua i ai le mana o le Atua. O le mana lea na iloa e, e foi e Simona, o le mana na saili ai latou ia. Fai mai le tala a Iesu i le auso, aua ne i tuua Ierusalema faatali se i afio ane. Se i afio ae le mana lea, o le mana lea na te le tuua e oo mai lava i le taeao i le afiafi lenei, o lo o galue le mana lea o le Atua e taitaiina le Ekalesia. E faapena na taitoalua i tatou, na te faailoa ia te oe ma au, na te faamalosia o tatou tagata i le ola faatuatua ma le talitonu atu ia te Ia. Aemaise o taimi o Lana upu tatou te faitau ai, E faapena ona gaioi mai lona mana lea, e faamalamalama ia te i tatou le uiga loloto ma le faaaliga mamao o Lona finagalo e ala i Lana upu, ia aua ne i o tatou solomuli pe aua foi ne i o tatou ne i ne i ai ia te i tatou le lē malamalama. O le ala lena e fai mai tala Iakopo mataupu muamua, a leai se poto ia tatou ole atu i le faapena na fua'i tele mai ia te i tatou le poto. E le o le poto o le lalolagi lea e talanoa, o le poto lea o le Atua. I le upu lea, i le mana o lona agaga lena, e na te faapena ona aoaoina i tatou, tatou te malamalama ai. Leaga a tatou malamalama i le mana lea, a tatou iloa le gaioiga o le agaga lea, a tatou faapena na e atamai ma ou atamai ma tatou iloa le gaioiga mana o le agaga o le Atua, ona tatou faia lea le iuga e taofi tatou te faigofie ona tali atu i galuega leaga a le fili lea e faaui mai tagata. O lo o faasau peiseai ua tala le Tusi Paia mai, ua mafai foi Satani ona sau pei o le agelu o le malamalama. Ia fai tatou tilotilo i le taimi nei. Ia foi nga ua lea tatou te matamata ai, e leai a, e gugu lava lau faatuatua. Aisea? Leaga ua uma ona faatonutonu e le mana lea, aua te tali atu. E i ai le aso e tali ai le Atua i finauga nei ma faamalamalama loa, o i gā la fai mai tala i Tusi Paia. Talofa ai la le aso lea, a. Lea la e fai pea la finauga ia, tuu pea ia latou e fai, ae tatou tali i le onosai ma tatou tatalo pea i le Atua e oo mai le aso lea e tali ai finauga ia e fai nei. Ma e le latou te tusitusilima, ma e lo latou faaleaga faifeau. Faanoanoa i tala ia ta vaavaai atu ai i luga foi i le latou ia ua isi ua palalau wale. Ai o ngai ke le o faitau a kanga faitau le tusi a Iuta, fuaiupu e 9. O lo o faapena le fuaiupu e 4 seia fagata le, o la e talanoa mai ai, talofa ia i latou ua latou faalea, tauleagaina i latou ua mamalu, tagata ua ave ai le mamalu o le Atua. Ae pei o se vaisu a tagata foi, e le faapena le togi mai, na pei ua faapoka, e leai se mea o i ai. Aua o le uiga lea o tagata e toaitiiti, aemaise foi latou o lo o faapena e avane ai latou o lo o faapena ona faatalale i le meaalofa a le Atua, ma e o lo o faapena ona le faatauaina le finagalo o le Atua, ia ua tauleagaina ai nai tuaa aemaise nai auauna ua matutua le tofa ma le faaututaga faale-Atua ia i latou, ia ua tauleagaina uma. Ae faafetai i le Atua e i ai le aso e faapena ona tali ai le Atua i le mea nei, i luga ia i latou o lo o faapena. E matamata lava pau le mea o le gugu, talo atu i le Atua, faamagalo latou i mea ia e fai. A o le afiafi, aua i le mea lea e tupu nei, le mea lea na fai e Simona, ofo ai le tele o tagata. Ave ai le latou talitonuga, ave ai le latou faatuatuaga faapea, oh. Ina ua latou vaai i mea na fai, pe ana ou fai atu. Mea fai leaga e ala ai taimi a o le isi lea mea ese le taatele i latou nai tagata o lo o faia le mea nei o le fofo faa-Samoa, fofo temoni. E i le upu lea e faaaoga fai mai o i e auala mai ai le finagalo o le Atua. E oo le mea lea e tau o le tusi vili, Tusi Paia ae vili, o le isi lea mea e faaaoga tele e le tiapolo e faailoa ai, leaga lea e manao le tiapolo e faailoa lona mana ma faailoaga ia. E taumafai e ui mai le mea lea ina ia momoli ai se feau ina ia faatalitonu tagata. Na ona vili a le Tusi Paia mai, oh, o i la. Ia alu loa ma lau faamatala uma i ai ina se i faapena na tali mai, ia, gala. Uma lena fai mai o le mea lea ua alu, ah. La e galo ia latou, o le pokopoko ia na leaga makamaka i nei mea, a la e faagaioi e le tagata toatasi lea. A la e lalafi uma ai i tua i. O le mea la la tupu, o le a alu ai le talitonuga, alu ai le faatuatuaga. Ia fai mai le tala a le fo, aua ne i ai se outou e faapena ona sau ma se faga faamagogi i totonu o le fale lea. La e fai mai le tala a le fo, aua ne i ai se isi e faapena ona taele e 7 aso. Ah. Ma le taele. Ma le taele ai lava. Le taele, fai mai le tala a le fo, aua ne i taele se fasimoli magogi. Aua ne i iloa se fagu sausau i totonu i le mea lea. Ua vaai uiga nei mea. O le a taofi la faafefea? O mea uma ua aumai e le Atua e faaaoga e tatou, ae sau tiapolo fai mai aua. O le a le uiga o le mea lea? O le tau faamatalaga foi o aga mea pepelo lea e fai, ma ave ai le talitonuga o tagata. Ae te iloa oe Samoa i le afiafi lenei, o le mea lea o le fofo faakemogi e illegal lea i totonu o le Tulafono. O la e tele le afaina mai totonu o le Tulafono. Na lea e faitau nei le Tusi Paia, mai lava le Kenese oo lava i le Faaaliga, o lo o tautau lava le uiga o le mea nei. O le galuega lea le fili, galuega lea le tiapolo tau faasese, o le agaga, le galuega faakemoni, le galuega faakaulaiku. O le na lue faaleagaina, faapena ona tuufetosoaina ai nisi tagata e o i le lotu i Aso Sa, e o fiafia i le lotu i Aso Sa. Na ona mai lava fai mai loma le tagata, la i totonu o le lotu i ou tafatafa fai mai, se ou alu atu e piki mai lau fofo. Ave le fofo lea, le fofo lea ua leai lava se tagata e le fuaifua ai. Samoa e, ou te fia tau atu ia te oe, e, o le uiga o lau tala lea e tau faamatala i le afiafi nei, e mafai ona e alu ai, na e malolo lai, ae te iloa e, o lena malolo e mafai ona toe faaopoopo mai i luga le isi anoano o isi mai. Mataio 12 44, o lo o talanoa fai mai, a alu i fafo le agaga leaga lea, Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, a alu i fafo, e alu toe aumai isi agaga e sili atu lo latou malosi. A e malosi mai fafo ia, ae uma ifoga ua ese isi mea lea ke, ua e toe gasegase ai. Na fai mai loa lea, o, aga lau kou toe o i fea, lau kou toe o i fea, o e faapenaga. O le mea lea e tau faamatala, ina ia e iloa, o le mea lea na tupu ia Simona, e omai lau aposetolo e folafola le talalelei, ae la e foi e faapena ona fai le galuega a le, a lenei tagata. Lea te faalogo i le afiafi lenei, fai mai le tala Tusi Paia, ina ua vaai le tagata lea, vaai Simona i le, i le matautia o lea, i le, i le, ina ua vaai Simona i le, i le Atua ma lona mana ma le gaioiga. O lona e tau mai ai i, E tau mai le tala lea, pe faamatala mai le tala lea, e le i iloa e Simona le mea tau e Iesu Keriso. E le i vaai lava le tagata po o le a le ituaiga faiga o le lotu latou ia. E luiga e le i faitau lava le tagata nei i le upu a le Atua lea, i lena vaitau. I le taimi na ua faatoa vaai e fai mai loma le tala, se i toe faitau tasi lava le mea nei i ina. Fai mai lana tala, fai mai le tala a le tagata, e mafai ea ona aumai. Lea la matua manaia lava le tali a le aposetolo na ave ai. 15. Ua omai foi laua, ona tatalo lea mo i latou, ina ia maua e latou le Agaga Paia. Auā o ona pō ia e le i afio ifo ai ʻo ia i se tasi o i latou, ua na ona papatisoina o i latou i le suafa o le Alii o Iesu. Ona la faaee atu lea o laua lima iā te i latou, ona maua lea i latou o le Agaga Paia. Ua vaaia foi e Simona, o le faaee o lima o aposetolo ua foai atu ai le Agaga Paia, ona aumai ai lea e ia o tupe iā te i laua. Afe ai. O le vaai a le tagata na tosina mai totonu. Ina ua vaavaai laua le mamalu o le Atua, ua vaai le tagata i le matautia o le Atua, ua vaai le tagata i le gaioiga a le Atua. Alu loa i totonu le gaioiga lena. Ah. Fai mai ua alu i totonu, lea la e faapena ona naunau loa i ai, o le a le tala a le tagata? Ua vaaia foi e Simona, o le faaee o lima o aposetolo ua foai atu ai le Agaga Paia, ona aumai ai lea e ia o tupe iā te i laua, ua faapea mai, Aumaia iā te au foi lenā pule, ina ia maua le Agaga Paia e le tagata ou te faaee i ai ou lima. Tatou talanoa muamua i le mea lea. Tatou talanoa i le mea muamua lena. Ia. Ua aisi e aumai le mana. Ae tilotilo i totonu o le Tusi Paia ma le Faataotoga o le Polokalame a le Atua, so o se tagata e totogi le tau. E le o le tupe la e talanoa ai. E le o ni oloa o lo o faapena ona fai mai te sau e ave i le Atua. Feiloai, mai tala Tusi a Salamo Tavita, e le manao le Atua se taulaga manu, leaga e fau ma soloi ia te ia le oa. A o le tagata a o le fai le viiga o le Atua, o le ava lena i le Atua. A o le na te faia lona finagalo, o le tagata e saili ia te ia. Vaai o le mea muamua lea tatou te talanoa e fai mai, ua vaai a. Ina ua vaai le tagata ua le mea lea sili na tulai mai faafitauli, lea tupu i le taimi nei, o lau vaai. Ina ua vaai atu le kukupu mai o vavega fai mai, ina ua alu atu Iesu fai mai tala a le aualii e vaai atu, ina ua latou tilotilo atu, fetuleni mai le tele o tagata a. Vaavaai i vavega, vaavaai i mea na fai e Iesu, faapena ona ao mulimuli loa i ai. A. Ua naunau e o i ai. Ae latou te le iloa le uiga, le alofa o le Atua, o le a le uiga, le uiga o lona i ai i le lalolagi. Leai ma se isi. Leaga o le vaai le vaai ai, vaai vavega. O le vaai a Simona i le taimi lea, o, tautia foi lea mea ua oo i ai. Leaga o le manaoga o le tiapolo e manao e fue uma mai mea e tiga na iloa mea e le gata, e gat, e le tatai na te le mafaia, e le se mea tau ia, e le se mea e mafai ona oo i ai lana pule, e le o se mea faapena ona fai ai mea. Ae taumafai ia ina ia ona ia. Leaga e, o le, o le tagata lea, e tele, tele ana mea, ona e, o le tele o mea na te faia, mo mea o mea kopi. E le se original e faaaoga mai. O le tele o ana mea e kopi mai. Kopi mai fea? E kopi mai le Malo o le Atua. Amene. O lana polokalame o le Atua ua uma ona faataoto i lana tusi mai a le Kenese tau le Faaaliga. Lea la, leaga o la e malamalama le tagata, so se tagata lava faataitaiga lau tala i le po nei, so se tagata e faigaluega i le bank, a ua le toe faigaluega, sau loa ia fai lana ia pisinisi. O mea uma na vaai ai i o le bank, a, o mea uma na ia tilotilo ma lana experience mai kona galuega lea, na sau e faagaioi lana ia pisinisi, e pei o se faitaitaiga o se faletupe, a, lafo tupe, a, sau loa ia faagaioi ai lana pisinisi na. O fea mea na maua mai ai? Na maua mai o lana experience faatasi ma mea na, na aoao ai, lea la ua sau ai loa, sau ai loa faagaioi lana pisinisi. O Satani sa i totonu i le Malo o le Atua. Sa fai a o ia ma tagata fai viiga. O lona malamalamaaga la e sau mai mai o, o la la e sau ai lona iloa, la e na te malamalama le gai, a ua galo ia te ia, leai ua leva na elea le mea lea na sau mai ia, le o toe i ai se mea fou a ia te ia. Na o mea elea ma mea pala ma mea ua le aoga ma mea e leai se taunuuga. Ma ni mea e leai sona faamoemoe. Le ala ua vaai ai, e le tele au mea e sau mai fea le mafaufau. Na le tilotilo atu lava fai mai, oh, na vaai atu lava. Le foi lena e tatau a, fai mai le tala e Tusi Paia, e ao lava ona toe a, toe renew o tatou mafaufau i le upu a le Atua. O le upu la a le Atua e mafai ona, a le toe faafouina, a, e ao ona toe faafouina o tatou, a, i le upu a le Atua. I le upu a le Atua. Ua manaia le, le mea lea ua oo i le tatou faasoa i lenei afiafi, ona o le malama, o le galuega lea sa i ai le, le Alii o le Lalolagi i luga le, i, i le lagi ae le i tuli eseina mai. O lona malamalamaaga ma le talitonuga sa tuu i ai e le Atua o ia o le fai viiga. O le best lava lea sa i ai i le faiga o viiga i luma o le Nofoalii o le Atua. Ae ina ua tuli mai i lalo, ae tatou tilotilo la i ai i le vaitaimi lenei, i totonu o lotu, amene. E pei o se mea foi gale ae tasi lenei vaega o le sauniga, amene. O le galuega o le vaega o le sauniga i le i Aso Sa ma taimi e fai ai tatou tapuaiga, e gaioi ai le mana lea o le Atua. Le tatou te o atu ai ma le expectation a le Atua iā tatou, a, manaia o se viiga la aumai nei lau fanau e, e aumai. O le, o le expectation a le Atua iā tatou i Aso Sa, o lona viiga. Leaga o lea e fai mai ai le tusi a, a le faisalamo, o le fai le viiga, o le ava lea ia te ia. Amen. Amen. Once we go to to the fale o le Atua i le Aso Sa, once we go to church, i totonu o le fale o le Atua fai mai, o le fai le viiga, o le ava lea ila te au. E tau mai ai i so o se kasi lava e alu i totonu i le fale o le Atua. E le tatau ona tūtū. Amene. E le tatau ona nofonofo. Aisea? Leaga foi o le manao e, le manaoga o le Atua e se i faamanuia lana fanau e ala i lona mana. E te le sau la e ma se tupe e te ofo atu e faatau mai ai le mana lea. Leai. E te sau, you have to come I lou tagata atoa. E ke sau ma lou tagata atoa. Leaga o le expectation o lou tama e faakali po o le a se mea o le a omai lau fanau i le Aso Sa. Le mea foi lena a tatou omai i totonu o le fale o le Atua, ave i ai lou 100%. Tatou te le omai e tūtū, tulou, pe nofonofo ai, leaga o lea e fia faamanuia, o le totogi lena, this is one of the price e tatau ona tatou faia, amene. In order for us to get the mana, Tatou te le faataua ai se tupe, e le faataua ai sau foai lea e ave i le Aso Sa, po o sau sefulu leaga e ese foi le vaega lea, faatasi ai ma lou tagata e ofoina atu ina ia e maua le mana lea. Amen. O le price lena, that is one of our price. O le totogi, o le tau e totogi e tatou. Amen. O le vaega taua lea le mea tatau ona e tatou leaga lea ua oo i ai le tatou talanoaga. Ia aua ne i, aua ne i nunumi faatasi mea ia e lua. O le, o le, o le, o lau fuaai i le Aso Sa, o le mea patino ai aga a le Atua lea ua uma ona faatulaga o lau sefuluai ma lau taulaga. E le o aafia atu le mea lena i le tatou talanoaga i le po lenei. Amen. O le, o le, o le, o le foi, o, o le pokalameaga a le Atua, o lana lena faatulagana o lana galuega e tatau ona fai. A o le mea lea e talanoa ai i le pokalame i le po lenei, e le faataua le mana o le Atua. Amen. E le faataua. Mea muamua pei ona talanoa i ai, ona o le vaai o le tagata, ua vaai lea, vaai o le tino. Vaai o le tino. O le vaai la o le tino, e manao e faapena ona aumai uma mea la e tilotilo i ai. Lea ua kako, kako puea mai le vaega lea pito sili ona taua, o le leai o se, o le loto o le tagata lea e talanoa, lea e naunau e maua le mea lea, o lona loto atoa, e le o talitonu i le tagata e ona le meaalofa lea. Amen. Le ala ua ala ai na e iloa ai, o faafefea na e iloa? Na e iloa le tala la e fai, ou te manao e aumai le mea na, a, mai lena mana ia te au. I le mafaufau faapena, na e iloa loa laia, e le o le se tagata e talitonuina le Atua e ona le mana. Amen. O le tagata fai mai le tala e a, a Eremia le anatou ia, e malaia le tagata e tuu lona faatuatuaga i luga o le isi tagata. Amen. O le manaoga ma le mana le naunautaiga ma le finagalo o le Atua, ia aua ne i o tatou, aua ne i avea se isi o le lalolagi nei po o ai lava le tagata maoae ana mea e fai, aua ne i ave i ai so tatou talitonuga po o so tatou faatuatuaga. Amen. Ae tatou te faaaloalogia i latou e ua faapena ona valaau e le Atua tausi o tatou agaga, pe faapena ona aumai e le Atua e aoao tatou ma faatonutonu tatou. O polokalame lava ia a le Ekalesia ia mea ua uma ona faatulaga ua aumai e le Atua e ave i ana auauna e faatulaga ai le galuega ma le mea lea ma le mea lea ma le mea lea. E ese mai ma le mea lea e talanoa i le po nei. O le, o le, o le, o le, o le isi mea muamua lea na mafua ai ona faatau manao le tagata lea i lona mafaufau faatau, o lana vaai. O lana vaai lea na aumai ai, na manao e faatau lea, le mana lea. Na manao ai o lana, o lana vaai lea na ia aumaia ai i totonu. O lona mafaufau lea, la i ai le tele o le tupe, leaga foi o le tele o le tupe lea e maua, lea e maua i ana mea faakaula ai po o le fai ma ana mea faasee ia e fai ma ana mea talapepelo ia e fai. Lea la ua manao loa e aumai e faataga e faapena ona faaaoga ai tupe ia na te faa, na te maua mai ana mea le talafeagai po o mea le, le o faamaonia nei mea, po o mea pepelo ia e fai, e aumai e faatau mai ai, mafua mai fea? O le vaai. Le ala foi lea e taua e tele Samoa le tatou aufaigaluega, tatou le faatuatua, ia matua aoaoina le tatou vaai, ia faaleagaga le tatou vaai. Amen. Leaga o tatou vaai faaletino, e tatou te moomia uma lava mea uma, tatou te manao atu i o, manao ane i o, manao ifo o, manao ifo. Na aumai lea i totonu ia te oe o lou mafaufau, le mea foi lena e ala ai ona e alu, e te manao ai ia sili atu se mea e te alu ma oe leaga o lau vaai, o lau tilotilo atu i o, o lau vaai atu i o, o la e te vaai atu, mai, manaia foi le mea la e alu atu ai, manaia foi ia, manaia ia o le taavale, manaia. Ae alu foi lea, e taumafai lava lea, e tiga le oo i le malosi, ae taumafai, o ai lea na te faagaoioi ia nei mea? O le agaga leaga lea e faalavelave pea. E mafua mai fea? Leaga ua fai mai tala Iesu, ia gata lou manao i mea ua e maua. O lau vaai foi i lau vaai lea i ai, ua lava ma totoe. O le mea nei i ou lima, lava ma totoe. A e le faia se faiga i lau vaai, e tigaina pea ma tigaina pea ma tupu pea lava le faaletonu lena. A. Fai mai na na vaai atu ua o Simona o le mea, oh, a e sole matautia, o au foi a la. Valaau koe ana tama, fia se mea i ngā lau, fia se mea i konga, ia ka'u mai, a. E i ai ona manatu, a, lau faatau alu lau alii e se i. La e manatu ia tutusa uma tagata le i totonu i le taimi lea. A ua galo iā ia, ua oo mai le iuga ia te ia. O tagata ia e valaau i ai, o tagata ua faatumuina e le Atua. Oka se manaia. O le manaia o le tali mai o le tagata o lo o faapena ona faatumuina e le Atua, se i faamuta le vaai o le tagata lea. E le i tatalo latou e fetuu pe faamalaia pe faatauaso. Aleluia. Ae na manaia lava se fe, faapena ona talanoa, leaga o lea ua talanoa atu le aualii ia, oi, talanoa atu le tagata lea, talanoa i le tino, talanoa i lana vaai, talanoa i le mea ua tulai mai, ma le mea ua tupu. Atonu, pei ona uiga lau tala, atonu lofu ka vaai i se mea faapea. O aga mea la e fai, e fa, la e i ai lo manatu, ae tilotilo atu, a e ese foi le gaioiga mai o le. Le mea na Samoa e ese le manaia o le e uiga ese foi le gaioiga a le Atua i lona mana. Praise God. Lea la ua oo i i, lea la ua vaai, manao loa. A le faia se faiga ia te i tatou Samoa i le afiafi lenei i lau vaai, po o le a le manaia o le Ekalesia ma le manaia o lau tapuaiga ma mea uma e te faia i le Atua, e i ai lava le taimi. E i ai lava le taimi e mafai ai ona toe ofi mai totonu lou loto lea ua e fuā pe ua e ua jealous po ua i ai se mea ua e le fiafia ai. Aisea? Leaga o lea lava e le o faia se faiga i le vaai lea. A. La e vaai atu ua, ua, ua manaia tele foi le mea lea, ma naunau lava lea ia, sili atu. Sili atu oe. Sili atu le mea lea e i ai. Ua e vaai foi i tagata i luga o le Facebook, luga o le social media, ua fai lava. Lea ua oo lava le gagana i le mea lea e tatau ona tautala i le mea ua e ofo le loto pe a vaavaai atu i ai makutua. I le mea lea e tau mai ai, e leai, e papau lava le tofa, e leai se tofa faale-Atua e puipui ai o latou loto. A ua tuufau le loto, lea fai mai tala e pelu latou, a e le faasala i lou loto, a. Ia. O le mea la lea e aliali mai. A lea e talanoa le po lenei, o le vaai lava. E vaai atu loa lea o la e manaia mai, o le tagata lea o la e ia oso mai. Mai leai, okay, o oe lava lea e a mama, a, e manao e sili atu. Lea o le afaina lena o le vaai. O le afaina tele o le vaai lea, ua le mafai ai. Lea foi la ua tilotilo le aualii ia, tilotilo le tagata lea, i le gaioiga a le Atua lea ua faasolosolo mai o agai mai le Atua e faamanuia i tagata. Leaga mai tala Tusi Paia, i le taimi e le i ai le Agaga Paia ia latou, a ua faapena na auina mai le au aposetolo e galulue loa i le taimi lea. Lona uiga, a tatou tilotilo la i ai, o se taimi pito sili na matautia o le Atua i le taimi lea, i le afio mai o Lona Agaga e faamanuia i tagata. Lea la e tupu le mea lena, ae vaai atu loa ma, vaai atu loa ma Simo. Mai se ke mana'o a. Ua pei alii o lea aisi i le aisikulimi alii. Ua pei o lea talanoa, o i ina e talanoa mai ai, e leai se mafaufau faaleagaga, e leai lava se mea faaleagaga i le vaai. E leai foi se iloa o se i ai, e leai se ga, e leai se la mafutaga ma le tagata lea e ona le mana lea, pe leai foi se fesootaiga. E feoloolo lava tatou tagata e fai lava ma tauapa ifo, ia, e tau i ai se a o le tulaga pei ona i ai, tusa ua faapena na faaosofia lagona e le alii o le lalolagi e faapena ona fai mea ia ua lagalo, ua toatele tagata e faapena ona siitia, ua amata foi ona sii tauau. Ua sau lava leai se isi ua gao ia. Ae te i ane, ae. Ia. Manatua o le isi lea vaega e sili ona o le vaai, lea ua oo i ai lau tautalaga. Ua foi o le vaai na te fesootai ane i le loto. O le loto i le mafaufau, faatino loa. O le, o le, o le ogaoga lea ma le faaeteetega i la tatou vaai atu i mea e tutupu. Ia, o le faamaoniga o le tala. E te vaai atu loa i le mea la e sau i luga o le Facebook, social media, ae vaai le vave na oso le lagona ita lea, a, i se mea faaletonu. Pei foi la o le vaai a Simona, vaai atu loa ua tupu le vavega, ua tele mea ia, le mana o le Atua lea, talagoa ifo le loto i le mafaufau, ma ga'o loa e faatino ina ia mafai ona faatau mai i se tupe le mana o le Atua lea. A. O le taua lena e faaikeekega foi ga o tatou i le vaitau lenei o le tele o mea ua fetuleni mai. Ua, ua matua'i o a'e uma i luga le lea advertising o mea a le alii o le lalolagi e tosina i ai le vaai a tagata, aemaise a tatou le tino o Keriso, oe le tagata faatuatua ma tatou, leaga ua tatou i ai i vaitaimi e le toe faigofie. E fai, e i ai le tala fai mai, e, e, e oo mai taimi, no, e le oo i se lelei le lalolagi lenei. O le a le uiga o le tala lea? Leaga foi ua leva na i totonu o le upu a le Atua, o aso mulimuli, e tupu mai lea mea mafuie, lologa, tatou tilotilo i le taua la e fai, la lava e faaauau le taua. A ia tatou iloa foi, o lea tatou te i ai i le amataga, amene, o, o, ma, o, o mea e tulai mai, tatou tilotilo pe na e silasila i le, i le mafuie la e tupu mai i le atunuu o Iceland. Ua leva ona predict le Afioga a le Atua. E oo mai ai faasolosolo le iuga e oo ai i le atu Pasefika, ae silasila i le mea, i le vavaeina e le mafuie o le, o le eleele o le atunuu, e matuai gimugimu, e te le iloa pe faafefea ona toe fesootai. Aisea? Leaga ua leva na valoia le upu faigofie na, ua leva na valoia i le upu a le Atua mea ia o lo o tulai mai. Mea foi lena e faaikeeke ai, pei o le vaai a Simoga, na ona tilotilo atu lava, oso le lagona leaga foi o lea e galue i mea faataulaitu, o ia lea e faia mea faamaneta e kosina atu ai tagata. No. A ia tatou iloa, o le mana tele o le Atua, e na te liliua tagata i le, i le Alii. Amene. E pau lava lea o le, o le mea e na te liliua le tagata ia te ia, o lona mana, lauga mai le faifeau, le mana o le Atua, le faauuga i luga o lana auauna, e na te liliua le tagata le faalogologo i lana vaai atu, talia i le loto, talitonu loa. Na talanoa ae lona mafaufau, leai la se isi taimi, o a'u a, o le aso a lenei, today is my day. Fai loa le filifiliga, talia le Alii o le ola, e ola ai, ma e oo ai i le manuia e faavavau. Amene. O le ese le tāua tele o le mea nei. Alofa mai le tala i le faaipuga 15 17 o lo o tala mai e i ai le talitonuga o le au popoto na tuuina atu e le Atua le faatumuaga, le faatamuaga o lona Agaga Paia e fai ma faailoga i lenei taimi faapitoa, e fai ma faailoga faapitoa i le taimi lea o le talalelei e molimoliina le feau e taitoaluaina le au aposetolo i le taumafai e faapena ona faasalalau mai le talalelei i le lalolagi lena. Faamata mai ina i Samaria, sau ai ina lona mana tuuina atu ifo i luga o tagata talitonu mo le talaina o lona finagalo e liligi ifo e le Atua lona agaga, o le talitonuga lena ma le mea lea sa taumafai ai. Ae milo atu ai ma le mea le sili na le manaia o le sau o le tagata e faapena ona ese le lalolagi ma lona tulaga e sau loa na ona vaai lava manao loa i ai. A o le pokalame ma le, ma le, ma le finagalo o le Atua, leaga la ua oo le Ekalesia i le sauaina, le faataapeina mai o le Ekalesia i totonu o Iutaia, sau i Ierusalema, sau i Samaria, na matuā faataape mai. A o le avanoa lea, na faapena loa ona omai ai le aposetolo e faaauau le feau e ala i le mana o le Agaga Paia. Lea la, lea la e sese loa ma le talitonuga ma le faaiuga o le aualii. O le mea lona lua na i ai ina, o le mea na i ai tatou tusi faitau. E liligi ifo e le Atua Lona Agaga Paia i le tagata ua liua lona olaga ia te Ia. O se faailoga foi lea e mafai foi ona mauaina e tagata o nuu ese, e pei ona faamatalaina i le Tusi a Galuega. I le Tusi a Galuega lea na tatou faitau i le fuaiupu la na e 10 ma le 17 mai, ona la faaee atu lea o laua lima ia te i latou, ona maua lea i latou o le Agaga Paia, ua va Vaaia foi e Simona, o le faaee o lima o le aposetolo, ua foai atu i ai le Agaga Paia, ona aumai ai lea ai lea e ia o tupe ia te i laua, ua faapea mai, Aumaia ia te au foi lena pule. Te iloa le mea lona lua, o le faaaogaina sese o le mea lea lea ua i le taimi nei. O le mea la lea lea ua tupu i le taimi nei. Ona vaai loa latou mata ma matilotilo i le mea lea e fai, lea la ua tatou vaavaai ai loa i le mea la ua tupu mai. Te le iloa po o le amataga o le tausaga nei po o le tausaga tea nei na aumai ai luga le faa faamaualaloga se tasi o fai evangelia po o se tagata fai vavega i le mea lea, mea tonu lava lea ua tatou talanoa ai. Mea uma lava na manao mai i tagata e faapena na seal e fai atu le foai atu le seal, ah, e faapena e totogi atu le tupe, ia ona fai mai lea o tatalo ma mea uma lava. E le gata i le tagata, le tele ia o tagata ia le na aumai luga le latou faamaualaloga e toe taisi ai ia le lalolagi atoa e tusa ma le le tonu o le mea lea e fai. Tusa ma le le sao o le mea lea e fai. Faapena ona pretend e faailoa o se mea faapena la e tupu le Agaga Paia, a o le, a o le mea atoa la e, la e tua mai o tagata, o le tupe. Ah. O le tupe. O lea la ua manaia lava le alu atu, seesee malie seia oo lava ina ua fai loa le, le mea le amiotonu. Ua gaioi loa le spirit of lying, le pepelo, le agaga o le pepelo ua faapena ona behind mai tua o le mea lea, e faafoliga uma mea uma peiseai o le mea mai le Atua. Le ala foi lea na ala ai ona faananau le upu o le Atua ia faapena ona tatou faitau ma le totoa ma tatou taofi mau lana upu. O lea manino lava le faatulagaga a le Atua Lana Afioga e sili ana iloa le, e le agaga mea a le tino, e malamalama lelei e faitauina foi e le tagata faaleagaga mea a le tino, tulaga foi pei o mea lea, lea la ua taatele i le taimi nei. Taatele a le taimi nei le mea na, o lo o faapena, fai mai le mea na tatou lea faitaua nei fai 18. 19 a, ua faapea mai, Aumaia ia te au foi lenā pule, ina ia maua le Agaga Paia e le tagata ou te faaee ai ou lima. I luga o le fuaiupu 18, ua vaaia foi e Simona o le faaee o lima o aposetolo ua foai atu e le Agaga Paia, ona aumai ai lea e ia o tupe ia te i latou. Ua aumai le tupe, lea ua tatou vaai ai, o isi tagata ua milionea ai, o isi tagata la ua fai ai le mea sese, o isi tagata ua ola ai se mea le tiga oo le taimi o tatau ona faasao ma tautala sao, ae ese lava le mea. Ae ese lava le mea lea e fai. Ua manao le tupe e faapena ona aumai e, e pretend ai le pule lena, a le se mea moi le mea la e fai. E le o se mea mai le agaga o le Atua lea e fai. Ua vaai ai le, le a foi le motive lea e manao ai le tagata lea. Ah. Avatu le tupe lea, ae aumai ia te au lena mana. Ou te mafai ai ona ou foai. Se vaai le mea lea e fai. O le motive sese la lea lea e gaioi i le taimi nei, o lea e taumafai e faapena, a lea o le autuga o le tatou talanoaga, e le mafai ona e faataua le mana lea. E mafai ona e totogi le tau o oe a ia i le Atua o lou tulivae i le Alii, o le tau lena. Ina ia e maua. Ina ia tatou maua. Ina ia tatou maua le mana lea, o le, o le, e oo foi ia tatou le le fiafia pe a tatou tilotilo i ai. Leaga o lea tatou te tautiga i aso uma e tulivae i le Atua, ae te vaai atu e ese lava mea a tagata ia e fai. Ah, e vaai atu foi i ai e ola, na o le faapena ona alu, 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 a la e taatia ia, a la e taatia ato ia autafa, ae faapena ona, ah, gasolo atu tagata e ave lea. A la e fai mai ia, plate mai, ah, plate mai. La lava e naunau mai avatu, ae ese le moti la e faaaogaina. Samoa e ma le atunuu pele toe faapena ona ave i ai le vaavaai ma le tofa iloilo ma le faautaga loloto o lo o faapena ona tatala ai tatou e le Atua tatou te toe matamata i mea ia. Ave tonu le mea e te iloa e oe e talafeuga ma le talafeagai lelei mai le Atua mo le tagata, leaga e le tuua le tatou fai mea lelei i auauna a le Atua, o e o lo o faia le galuega e le tuua. Ese mai le mea lea e faatauanau, aumaia, avatu tupe ia ae aumai. Lea e tatou te matamata ma faalogologo, lea ua tupu i totonu o Samoa, lea foi ua tupu i totonu o Niu Sila, Ausetalia, ma so o se vaega o le lalolagi. Fai mai avatu le mea lea. Ah. Aumai e fia le mea lea e faapena, sau, Avatu le mea lea, sau e avatu le tupe lea, sau e avatu. Avatu le mea lea, e faapena, o le, o le vai lea, o le vai o le a, o le a. Amen. Ae fia le kau lea totogi. Amene. Amene. A o le meaalofa fuaifua a le Atua e le totogia. A lea ua fai ai e tagata le pisinisi. Fai ai e tagata, o isi tagata e faapena ona foliga mai pei ni tagata ua i ai le mamalu o le Atua, a o le matua pepelo. Manatua e le isi taimi po tausaga lea na tea nei, a. Manatua le tausaga na tea nei, te ua vili mai le isi tagata fai mai o ia e fai evangelia. Fai mai, na e o te vaai, o te iloa olua o lo o i ai se meaalofa e faapena ona fesoasoani i tagata. Ae lea la a faapena ona, lea la a ship atu ia le lua fanu suauu ia ma mea na i totonu, e avatu e faapena ona fai ai le galuega a le Atua. Sau ai loa i lalo, fai mai, a o le fee e totogi i luga o le vaalele ma le aumaiga, sau ai lava, sau ai lava, sau ai lava, ae sauga le mea atoa, ae ua laka le 500. Ua laka le 500 le. Te i whaauta ia. Fai mai, o le mea sili, ma gofogofo ma, ma ma tilotilo e whaku le matuaiga, sei, oka, oka, e sole le mea ua fai e tagata. Fai mai e avaku le, i le tupe, ae whaku le, fai mai, ta'u mai ma le, ma le, ma le address i New Zealand, e sene ai, laua, ua, e, leai e, laua kusa, laua taunuu ai. Fai mai loa le tala i le tagata, e lafo sa'o mai ia matou le tupe, ona avatu. O lea ou te tilotilo ai, aua o lea e te matamata atu ai le ministry a le tagata lea, o la e fai mai ana galuega ia vavega ma faaee o lima ma tatalo i tagata. A o le tagata o le tagata uli. Ma lona igoa. A o le mea la ou tilotilo, fai atu, la ou vili atu i totonu o le tou ministry. La a faapena sene atu le imeli i totonu o le ministry. E faailoa i ai. Pu'e mai le tagata ata o mea la e ave ai. Sole. Ko mea tagata nei matua aga fai e fai mai a tatou o ka te le o malamalama i le Atua ma lona finagalo. Ou te iloa nisi tagata ua sese ai. Tele foi nisi ua faapena ona fia tupe, fia sefulu tupe ua alu ai. A o le suafa o le Alii ma le meaalofa foaifoaina ua foai mai, o lea ua faatau e tagata. O tagata ua avea le tupe, ua avea le tupe ma mea faapena, ona gaioi ai tagata nei e fai ai le auala sese lena. Manaia le a tatou faasoa ua oo i ai i lenei vaega o le afiafi. Lea ua oo tonu lava i le, i le autū o le tatou mataupu, o le faatau. E le faataua le mana o le Atua. Pei o le manaoga o Simona lea a. Ona vaai atu lava, ai o le mana o, ai ona o lona, o lona lagona la i ai o la e tele ana tupe na maua mai i ana faiga pele ma ana suega iku ma ana mageka, ma ana mageka na fai tagata. Ua gaugau lava, ai ua oo i ai le lagona faapea, ka fia pei lava la o le mea lea e tupu mai nei a. Pe, ua i ai le lagona faapena na pa'i atu ai i tagata papatiso, tagata i le mana o le Atua. Ua gaugau ai le tamaloa lea e i ai i totonu o le tatou faitau lea mai. Ua fesili ai, e fia la se tupe e faatau ai? Faatau ai. Ua vaai le mea e manao ai le tamaloa. A o lea e tupu foi i le vaitaimi ia ia tatou. In reality o le olaga lenei tatou te i ai, it happened. O lea e tupu. E fia la se mea e faatau ai? Yeah. Ah. A tilotilo atu, e, e vaai atu loa ua, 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 ua tupu vavega i lea, i lea galuega ma tumu ma, ma vaai atu le gaioi o le Atua, ia tatou o i ai. E le o le, it's not about the title, it's about you. E le mafai o oe le manao ai le Atua. A faapea o oe ke manao ai, you have to pay the price. Yeah. E totogi le tau. Amene. E totogi le tau. Leaga na tatou vaai foi. Kilokilo i. Kilokilo i ai maka nei. I le taimi na toa ka faaolaina ai. Ma ka vaai ai i le totogiga o le tau. Nga ala ai na ka vaai i mea tetele nei. Yeah. Ma le galue o le mana o le Atua. Fai lava lau tala lea pei o le taimi lea na tatou i ai i le aoga Tutuila. O le history lea o le o le talalelei e Samoa. O le, o le, o le talaaga, o le history lea o le, o le gospel a Samoa. Fai mai na fai le, le revival ma le prayer meeting i Leone i Puapua. Na valaaulia ai lea e Tuitele, e le, e le, e le tamaloa Tutuila i gā i Leone, ia Malietoa e sau i, e sau ai le revival lea. Ae na tupu le revival leaga na fai le prayer meeting, na tatalo tagata. Alu atu Malietoa i le revival lea i, o le, o le tala lea e faamatala atu, o le mea moni na tupu, le history o le, o le lotu, o le history o le talalelei, it's not the lotu, o le talalelei, taimi lena. Valaaulia mai le Tuitele ia Malietoa i aso na, i le, i le revival lea na fai i Tutuila i nai Puapua Leone. Ae lako ia Malietoa, matautia le mea lea na vaai ai. E matautia le mea lea na vaai, le mana lea. Yeah. Le mana lea. O i tātou ke iloa ai, na tutupu vavega i taimi ia. Amene. Na tutupu. Ai ona o le talitonuga o tagata. Lea la e oo mai le taimi nei, leitioa. Ah, leitioa a mou ese. Aisea? Leaga ua malosi le, le talitonuga ma le taufaasese, malosi foi le atamamai o tagata e taumafai e liliu ese ai le talitonuga. Ae na tupu le, le history lea o Samoa i taimi ia. Amerika Samoa ma Tutuila, a ma, ma, ma Upolu. Valaaulia e Tuitele ma Malietoa e sau i le revival lea na fai i Puapua Leone. Ae alu atu Malietoa, matautia le mea lea na vaai ai. Fai mai e lau tagata i fafo. Aisea? Le mana o le Atua. Sau loa Malietoa i Samoa lea na fai loa le tala ia, ia Nafanua. Tali le lagi. Tali le lagi lou Malo. O le mea lena na ala ai ona tupu le, le, le Malo o Samoa. A tatou mafaufau la i ai, na tupu i le amataga o kakou ancestor, o kakou matua o matua i le amataga, na matuai tupu ai le mana lea o le Atua. Ae oo mai le talitonuga liliu liliu a, ae tilotilo la, ua seasea lava. Seasea tupu. Seasea lava tupu. Ona o le talitonuga, malosi le tu faaonopo i aso na, Malosi galuega faataulaitu i Samoa, ua liliu ese ai i agaga leaga ma le talitonuga ia itu. Amene. Le mana lea o le Atua ae na tupu iā Samoa e lua. O le tatou talitonuga lena i le Atua e le mafai ona faatauina i se mea. Ae na ala ona tupu mea ia, leaga na totogi le tau e tagata ia na latou na taitaia galuega i lena taimi. Amene. Samoa e ma le atunuu pele i lenei afiafi aemaise le tatou polokalame i mea lea ua tatou oo i ai le autu o le afiafi nei, e le mafai, le mafai lava e se tagata, po o ai lava le tagata fai mai e fia sefulu oe o lo o e saofai i le piliona, miliona, whatever, e le mafai, le mafai ona e sau ma na piliona faatau le mea nei. Amen. E le mafai pe ke faua le fale o le tagata e te naunau ina ia faapena ona aumai e le tagata la le mea lea ia te tau atu Samoa e le mafai. Leaga sese le auala e fai ai, e le o tonu foi le loto, o le mouti lea e faaaoga mai, e pito sili na le manaia i le Atua. Leaga e tatau ona tatou o i le Atua, tatou te saili i le Atua. Fai mai tala Iesu ia Petelu, Aua ma le auso, aua ne i tuua Ierusalema, faatali. Amen. Faatali gā le mea lea na folafolaina. O le auau na po o le malosi na po o le tuasivi lea o le galuega. Amen. E mafai ai ona faia mea uma, o le mana o le Atua. O lona agaga lena afio. Lea la ua aumai, ae omai foi tagata e faapena ona leai so latou talitonuga ma so latou faatuatuaga, ua omai manao i te faatau. O lea foi la e tupu i le taimi lenei Samoa, o lo o tupu i totonu o lou lotoifale, o lo o tupu i totonu o le tatou siosiomaga, o lea tatou te matamata atu ai. A o le toe fafagu o le polokalame, fai mai le tala a Tusi Paia, Aua, leaga lea tatou te faasolosolo atu, o le a le iuga? Amene. A le a le mea na tupu? O le a le mea? O le vaai o le tagata lea, manao tele, oo i loloto. Aumai loa le tupe e faaaoga ai, e manao na te fia maua le pule. Amen. Manao na te fia umia le pule lena. Leaga o le loto na o le tiapolo lea na, na te fia pule a ia, e fia pulea e ia mea ia. A o mea ia, E sa, sa lava ona pai ai, ona ia faapena. A lea ua faasese ai tagata, lea ua tautatala ai tagata, ua gagana ai tagata, ae alu lafi mai tua. Amen. Ae faasala e le Atua tagata. Aisea? Leaga o le motive la e aumai ai, e le o se mea, leaga e against le tiapolo i mea a le Atua. Mea foi na lea na faamatala atu ai, na o mea kopi lava mea e sau mai ai. Amen. E le se original la e faaaoga mai. Tele lava o mea la e faaaoga mai o le kopi. Vaai le tilotilo atu i o le mana, la e gaioi le Atua i lona, i lana fanau e faagaioi le galuega ma faapena, a la ua sau kopi mai, oke lava. I le Tusi e fa, mataupu e fa, Tusi Galuega fai, i le mataupu e fai mai le tala e Tusi Paia. O la e galulue le aposetolo faapena, faamalolo ia mai ae mai le fanau a seve. Fai mai latou i fai mai ina ua tilotilo lau alii e mai, sole, e ese foi le mea lau alii la. Ia nga, o le tala e faapena na malie i le isi itu. Ae faanoanoa foi pe a vaai foi i ai. Fai mai ina ua vaai tama ia i le mea na fai e Sila, fai mai ua taumafai ina ua oo atu ai o mea la e i ai mai kemogi, fai mai le suafa lea e lauga ai Paulo ma Sila, fai mai ou te faatonua ai outou. Le a le mea na tupu i le mea o le mea o le kopi lea? O le a le mea na tupu i le mea o le vaai lea? Kuku ae kemogi faa kuku ae kemogi e le i ai lava ni mea se tele na fai ai. Kuku ae ma kemogi faakukupa ma le aualii ia. Fai mai lale ua tau fetuli lava. O le ata lena le mea o le kopi, o le ata lena mea e maua i le vaai, o le ata lena le mea e maua pe afai e leai so tatou taimi e saili ma fesili i le Atua. Na o mea mataga e fetaui ma tagata nei. Na o mea faalumaluma le ituaiga mea e oo i ai, ma le ituaiga maasiasi ma le taui la a le Atua o lo o faatalitali mai i tagata faapea latou te faia le mea sese nei. E le mafai e se isi ona ia faataua le mana o le Atua i ni tupe, i ni meaai, Na oo lava i lona alo na alu a toatuli ma valaau i le Atua. Na valaau i lona tama e ua o ia o le Atua, ae na alu a e ui auala uma e faataitai ai, a le saili le tagata. 40 po na agapogi ai le Alii ina ia maua le mana lena. O ai la tatou tatou te o ai e faapena ona fai mea nei? A le na oo le alo o le Atua na oo ai mea nei. Na alu a saili i le i lona tama. Ae omai tagata faapena ona tilotilo faatau, lea ua tupu i le taimi nei. Ua tau fetuli ai tele o tagata ma latou faapena ona ave uma i ai o latou manao. Ke loaga mafai ona sii le fale, sii atoa ma le fale. O le isi tagata ua faapena ona fai. Aisea? Ua ave lo latou talitonuga i le vaai. Ua ave lo latou talitonuga i le kilokilo aku. Ah. Ua ave foi lo latou vaai i mea ia ua faapena ona iloa atu. Ma ua le manumanu ua latou iloa faapea o le tupe lea toe, toe moa atu isi mea latou te maua pe a, a le sese le mea lea e fai. Ae le o sao le faiga la e fai ai. Ua e faataua le a? Le meaalofa fuaifua a le Atua. Fai o le sala o taua le, le faia, a o le sala foi o le la te talia. Tele tele le afaina o le mea na. Tele. Vai la i le, i le faaipuga 18 13 lava. I le, i le, i le tulaga, pe Samoa lenei afiafi, o le, o le toe, toe liuliu pea le tofa ma le faautautaga. Toe tilotilo totoa lava i nei mea. Amen. Fai mai le fuaiupu e 18 23, E i ai le tau o mea uma, auā sa manatu Simona, e mafai ona ia faatauina le mana o le Agaga Paia. Ae sa aoaoina o ia e Peteru, auā foi e pau lea o le ala e maua ai le mana o le Atua, o le faia lea o le mea na fai atu ai Peteru iā Simona ina ia salamo, ole atu mo le faamagaloga, ma ia faatumuina o ia i lona agaga. E leai se tupe e mafai ona ta, ona tatou faatau mai ai le faaolataga, E le mafai. faamagaloga o agasala, po o le mana o le Atua. E na o le salamo ma le talitonu iā Keriso, o ia o le Faaola e maua ai le faamagaloga. E le gata i lea, e foliga mai na manao Simona i lena tomai ona o le manatu faapito. Faapito. Ia maua le pule, ia maua ai tupe, po o le fia tautaua. E le tuuina mai e le Atua ia i tatou ni tomai e faaleleia ai o tatou aiga. Ua Ia foai mai ia i tatou meaalofa ina ia viia ai o Ia ma atinaeina ai isi tagata. Aua ne i maua oe i se lagona e te moomoo i se tomai ina ia lauiloa ma faalialia ai oe, pe faatamaoaigaina ai oe lava. Siaki lelei ou faamoemoega ma ou moemitiga, nai lo lou nofonofo ma moomoo i taleni e le o ia te oe, ae faaalu lou taimi e auauna atu ai i le Atua ma isi meaalofa o lo o ia te oe. Vaega taua tele lena. Tatou o la le iuga o le tala o le mea lea na fai. Na le 20 e oo 24. Tatou o le tali o le tali o le tagata e i ai le mana lena. Faapena foi Samoa i le afiafi lenei, o le manaia o le faasao o se mea. O lou tautala i se mea sao e faasao ai ina ia vave ona suia le tagata o lo o i ai le, le agaga i totonu, le, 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 le moti leaga lea, e manaia o le upu faasao e faaliliuina ai le moti sese lena. Amen. I le fuaiupu lea 20 sefagata 24, o i ina le manaia tele ai o le tala lenei. A ua fai atu Peteru ia te ia, Ia fano lau ario faatasi ma oe, aua ua e manatu e faatauina le mea foai fua a le Atua i tupe. E leai sau mea po o sou tofi i lenei mea, aua e le tonu lou loto i luma o le Atua. O lenei, ia e salamo i lou nei leaga, ma e faatoga atu i le Atua, pe mafaia ona faamagaloina le manatu o lou loto. Aua ua ou iloa ua e i ai i le au, i le au oona, ma le taui e le amio leaga. Ona tali atu lea o Simona, ua faapea atu, Faatoga ia oulua i le Alii mo au, ina ia le oo mai ia te au se mea e tasi o ia mea na oulua fai mai na. Amen. Lea la ua tatou oo ai i ese le manaia o le tali o le tagata e o lo o nofo i totonu le mea amiotonu ma le, ma le mana o le agaga o le Atua. O le manaia o le mea lona, lona fa lea, o le tautala i le mea amiotonu, tautala i le faamaoni. E faaliliu ai le moting sese le po o le, le uiga leaga lea ua olaina e se tagata. Amen. Aua fai mai tala Tusi Paia, ua faasao loa i ina pe ua rebuke foi e, e, e Peteru ma Ioane ia Simona Ia. ma faasaosao loa i ina ma le tulaga o le mea lea sa olaina ai. Le manaia la o le mea lea na tautala ai ia Peteru ma Ioane, ua tautala sao i le aoaina o le tagata, ma le auala e faapena ona tonu ai ma sao le mea e ao ona faia. O le olaga ma mea sa tatau, o le mea sa tatau ona fai ma le mea moni e tatau ona i ai. Faafetai i le Atua, o lau lea tala i le tala lenei pe a ke faitau ai. Faafetai i le Atua o le leai po o le le palasi o lona toasa i lea taimi i taimiga faapena, ona le tautala ai o le au aposetolo i taimi nei faapea ia fano ma e oti loa. Oh. Ai leai. Leaga o Agania ma Safaiva, na palasi tonu lava le taimi o le faauuga ma le mamalu ma le mana o le Agaga Paia i lea taimi. A o ni o laua tala na fai na ofo a ua faapena ona tupu ai. Ma le tagata na iloa le malamalama, ae faafetai na tuu faapalepale le Atua ina ia malamalama le loto tagata. Leaga na te le iloa le mea lea. Ia la na fai o le mea muamua na aoai ai fai mai le tala a Peteru i faaipuga 21 a. Fai mai ai faaipuga 21 mai ia E leai sau mea po o sou tofi i lenei mea, aua e le tonu lou loto i luma o le Atua. Fuaiupu 20 e i ai le upu lena, Ia fano lau ario faatasi ma oe, aua ua e manatu e faatauina le mea foai fua a le Ia fano lau ario faatasi ma le mea. O le faamanatu foi lea ia te au lea tautala, a o se logologo puialii foi ia i latou o lo o galulue, o lo o tutū i tai ulu i le finagalo o le Atua, o e o lo o latou faia ma e o lo o latou faamanatu pea, fautua pea, e toe fafagu le, le mataupu ina ia iloa o le mana o le Atua e le o se mea e faatauina, e le mafai lava ona faatauina. Amen. E le mafai na e sau fai faapea. Pe kau ke aiga, pe kau ke pe o lou tamā po o le a lava le sootaiga lalata a taua, e le mafai lava ona tupu le mea nei. O le iuga la lea e oo i ai, fai mai le tala a Peteru ia ma Ioane, fai mai, Ia fano oe ma lau alio. A. E leai se mea e maua. Oh. Amen. Manaia o le upuga a. Ia fano oe ma lau alio. Ia fano lau alio faatasi ma oe. O se lagona e, e vave ai ona salamo. Amene. Ae ua te'i ai foi tamalo o Simona. O la sa i ai lona mafaufau e, e fai mai lana, lana aisiga, ona tali atu lea. Peitai, e faalogo le tamaloa, a e ogaoga lava la. E vave ai ona uma le ola o, o au i i le va lea. Vave loa ona sui le faiga o lana faamatalaga. E i ai taimi o le soifuaga e tutupu ai e oo mai ai mea faapena ia tatou. E vave ai ona tatou lagonaina aua e i ai taimi e fai lava mea i o tatou manatu ma, ma lo tatou tomai, pei o le upu lea i ai i i, o lona atomai lea na fai ai ana vavega ia, ma fai ai ana galuega faataulaitu. Ae oo mai i, e leai la, e le fai ai ni tatou tomai i le mana o le Atua. E sese le vaega lea na alu i ai Simoga e aisi ai. Amene. Ae ua tei le tamaloa le faitala atu Petero mai, Ia fano lau ario faatasi ma oe. Faapea loa le manatu, oi e uma, o lou aso uma lea. A, o le aso lea e alu ai au, pe a le faia se faiga. E i ai taimi tatou te faia ai mea, E ma lo kākou a manatu ia, na o kākou a iloa. Ua tātou iloa sina mea. Ua, e i ai lo kātou manatu faamaualuga e leai a, o a'u a ma uma loa ma le lalolagi lenei. Amene. Ae o le alofa o le Atua e ala mai i Lona finagalo, e auala mai i nisi tagata, e mafai ai ona tātou maua le avanoa kākou ke faapea ifo, Leai la, o a'u a ia o le leai. Amene. Ae o lona finagalo alofa na, aua ne i fano oe, aua ne foi ne i fano a'u. A o tatou i ai i lenei mataupu, e ese le taua. Taua ia. O lau tau e totogi ma la'u tau e totogi, ina ia e maua le mana lea. Leaga o le mana lea na te liliuina oe, liliuina a'u. E liliu faapefea? Tatou te le faia toe fai ai le olaga tuai. Tatou te le toe savavali ai i mea a le tino. Tatou te le toe faia ai ia galuega a le Alii o le Lalolagi pei ona tatou valea ai i ia aso. Fai mai ke ala Tusi Paia, aua ne i o tatou valea pei ona ona faavalea e, e le gata o Eva. Amene. Aua ne i o tatou toe valea ai. A ia tatou atamamai ma popoko i le upu a le Atua, E poto faapefea ia kakou iloa lelei le finagalo o le Atua, pei ona fai ai le tala lea a Peteru iā Simona, Ia fano oe faatasi ma lau ario. E lei pei ona faapea mai, Ia fago la oe ma lau, fano lau ario. Aua foi lea e tele tupe na maua, ae tei le tamaloa i faalogo atu, Ia fano lau ario faatasi ma oe. Vave lava komeki. Leai la, o le ki lava la o le faamaualalo. Fai mai loa lana tala i ngā i le fuaiupu e 20 o 21, fai mai, Ia faatoga atu ia oulua mo au. O le, o le, o le, o le, o le, o le mea manaia i le, i le fuaiupu 20, o le, o lo o talanoa ia fano oe ma lau alio. Amen. O i na faamuta ai le agaga leaga sa i totonu o le tagata lea. O i na taofi ai le galuega leaga. O i na faasao ai le motive leaga lea sa olaina e le tamaloa lea. O i foi na sui ai. Fai mai e Peteru, Ia fano oe ma lau alio, ua faaleaoga ai le mea leaga lea. Mea lona lua, o lo o i ina i na faale... O le mea lona lua, fai mai lana tala, E leai sau mea po o sou tofi i lenei mea, Aua ua le tonu lou loto i luma o le Atua. Mea lona lua, e leai ma se tofi ma se mea lelei mai le Atua mo le tagata e faia le mea nei. E leai se mea. E leai se mea lelei e maua. E leai se filemu e maua. E leai se tofi. E leai se mea e tasi i totonu ia te oe pe a oo ona e iloa ua oooo i ooooga. Tala mea lona lua lena, e leai se mea. Le gata ua faamuta mai e Peteru le mea la i totonu o le tagata lea, ma le olaga ma lona uiga leaga lea sa i ai, lona lua, ua faaleaoga, tau mai ma le iuga. Tau le iuga ua oo i ai, fai mai, e leai sau mea po o se tofi i lenei mea, auā e le tonu lou loto i luma o le Atua. O le a le mea? E leai se tofi mai le Atua faameaalofaina ai oe i le agaga. Leai se mea. Ua faamuta mai o, ua faagata foi, ma ua tau foi le iuga e o o i ai. Ina ua lagona le tagata ma iloa ai, leai e le o se mea, e le o se talapelo le mea lea e talanoa, e le o se tagata foi e ula i ai. Tala tusa a Ieremia fai mai, e le o se atalii o le tagata e sui ai, po o, e le o se tagata e talapelo ai, po o se atalii o le tagata e sui ai lona mafaufau. A fetalai a taunuu. Faalogo atu la ia sikoiga o Simona, ae, ua feu tele mea ia e talanoa mai ai lau alii, ua mamafamafa. Amen. Leaga a le faia faapea le tiapolo e le, e le mamulu mai ma le alu ese mai. Tau ai ma le iuga. O le mea lona tolu na e talanoa i ina, fai mai le mea lona tolu na i ina le faaipuga 22. O lenei, ia e salamo i lou nei, lou nei leaga, ma e faatoga atu i le Atua, pe mafai ona faamagaloina le manatu o lou loto. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faasao mai e latou le mea tatau ona fai, faasao mai, taofi ma faamuta le mea la e fai, toe tau i ai e leai sona tofi, toe faailoa i ai, o lau mea lea e tatau ona fai, alu nei e faamaualalo loa i luma o le Atua. Amen. Pe talia mai lau talosaga, pe le talia. Amen. E ao ona faamaualalo i luma o le Atua, e ao ona e faatoese, e ao ona e faamaualalo i le mea, e le talafeagai se mea faapena na fai. A o faalogologo mai foi se tasi o lo o soifua ma ola pea i nei mea po o fea lava le lalolagi o lo o fai ai ma lo o faapena ona tu ai le upu o le Atua, a o le loto lea e olaina le mea lea, e ao ona e uia. O le fautuaga le polokalame faamaualalo nei ma ia tuu nei, leaga e faasala e le Atua le tagata e fai. Fai mai le mea lona lua, lona tolu, o lenei, ia e salamo i lou nei leaga, ma e faatoga atu i le Atua. Manaia tele le aoaoga, toe faamanatu le mea e tatau ona fai. Aua le tuua le avanoa e alu, faamaualalo le loto ma valaau i le Atua, Salamo. Amen. Lua Nofoaiga Tupu 74 fai mai a faamaualalo le nuu e o taua lou igoa ma latou tatalo ma sailiili mai te au ma liliu ese e latou ala leaga. Faalogo mai le lagi. Praise God. Faalogo mai le lagi. Pe a fai lena e Salamo moni. Ae a faapea e te Salamo i le loto, o i le gutu, ae le sau mai totonu o le loto, o le iuga lava na pipii atu ga ma le iuga. Pe mafai. O le upu nei ina fai mai, e ngā whaipunga whairua. O lenei ia Pe mafai a, pe mafai pe mafai ona faamagaloina le manatu le manatu o lou loto. Pe mafai ona faamagaloina le manatu. O le uiga o le faamatalaga, ua talanoa sao leaga o le loto le mea faaoleole. Amene. Ae a moni le loto i le Atua ma komiti atu lona loto ma tautino i lona gutu, talitonu le loto, ona maua lea o le mea fuaefuaina o le faamagaloga mai lo tatou Atua. Praise God. E ala i le mana o lona agaga ia te i tatou, i le tagata lea. I le tagata lea. O le mea lona whāngaiga. Loto. Auā ua ou iloa ua e i ai i le au o ona, ma le tau i le amio leaga. Ia. Ua iloa lelei e le aufaigaluega. Tatou foi le aufaigaluega, a o iloa se tagata o lo o faia nei mea, faasao ma talanoa i ai i le auala e ao ona faamanatu i ai, e le tatau ona faia le lea galuega. O le auala lelei lava na fai e le aualii ia, e le auaposetolo e faasao ai le tagata ma faailoa i ai, e tatau lava ona e fa na tuu loa mea nei. Tatau lava ona e faamaulalo loa i luma o le Atua ma tuu loa le mea lea. Leaga o le taua o le tau i ai, e iloa e le tagata le mea e tatau ona fai. Ah. Amen. E iloa e le tagata le auala e tatau ona fai ma taofi loa i ina. Ae i le mea na fai, e fai mai le tala i le Fuaiupu 23, auā ua ou iloa ua e i ai i le au, au oona. ma le taui o le amio leaga. E te soifua ma ou ola i se olaga faapea ma se mea ou te faia, ua ou ia e mautinoa ua e ola a ma e soifua i le mea leaga. I se mea amioleaga ma se taui o le amioleaga, ia e iloa Samoa. Faamanatu pea, afai o lea tatou te soifua ma ola pea i le mea lea, i le faaaogaina o le mana o le Atua po o le Agaga o le Alii e fai ai, e saili ai se mea le talafeagai ma faaaogaina e maua mai ni tupe le talafeagai. Fai mai le tala le, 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 le vaega lona fa o le mataupu fai mai, ua ea, i le taui o le amioleaga. Ia e ole atu, fai mai manaia fai mai, auā ua ou iloa ua e i ai i le auona ma le taui o le amioleaga. O le amioleaga. Lona uiga e tatau lava, tatau tele lava ona tatou faamaualalo, leaga o iloa ia o i ai le taui, o lo o i ai i luga ia te oe, luga ia te au, o lo o ta nonofo i lalo o le toasa ma le taui a le Atua pe afai tatou te le faamaualalo ma liliu ese, e le faataua le mana o le Atua i se mea. Amen. E le faataua. E mafai ona e faatoga i le Atua, faauu oe ma faatoga atu i le Atua, a faapenana i luga ia te oe lona mana e te gaoioi ai. O ai la e te, la e te valaau, la e te augani, la e te ui auala ua uma ona, a, la e te faia faatino. O le mea lona fa ngai galu fufa, a. Ona tali atu lea o Simona, o faapea atu, Faatoga ia oulua i le Alii mo aa, ina ia le oo mai ia te au se mea e tasi, o ia mea ua oulua fai mai na. Salamo 25. Ua uma foi lo laua molitino ma tautala atu i le afioga a le Alii, ona la toe foi atu lea i Ierusalema, ua folafola le talalelei i aai e tele o Fai mai le Samaria. tala Tusi Paia, Ina ua oo le, le ooga, ua lagona, ua faapena ona faalogo atuga le tagata lea, ae o le afi mumu le mea lea ua kalali mai totonu. Fai mai loma le tala faatoga atu ia te ia. Ke loa e alu alu atu ke Apolo gase, e iu lava i le Atua. E toe iu mai le tagata o le Atua. E alualu lava le malovale tulou ma le faamaualuga ma le faasausili ma tulaga o mea uma pei ona i ai, e toe foi ai i le Atua. Amen. Ua foi e le mafai e se isi na ia, e le mafai e le tiapolo ona faamagaloa ona oo le tagata ma tauave le tagata i le manuia o le Atua. E le mafai. E toe ui uma mea uma i lalo o le Atua. O fea? E ui i lalo o le aufaigaluega. Amen. Po o fea le mea e te alu i ai e aga i ai, e toe foi ai i ina. Fai mai le tala a Simona Petelu faamolemole, faatoga atu ia i aua ne i oo ia te. Le a le mea ua tupu? Faalogo atuga ese a. Ese a le faalogo i le faauuga, ese a le faalogo atu i le mea moni, ese a le faalogo atu i le mea amiotonu, ma le mea la e fai i luga o le mea le, le mea le sao. Amen. Ma le tulaga o le faalialia vale. Ua le tala na, ah, pe o te faitau ale tatou, o le, o le, o le, o le faaipuga e 18 i le, i le faalautelega na, ah, o lo o faapena ona faamatala mai. A o tatou agai atu siui a tatou polokalame pei ona i ai lenei po. O manatu ia. Amen. O le, o le upu nga le fai mai ia, faatoga ia oulua mo i le alii moa. E tele mea e sese koe e le lelei lana mea la e fai. Ah. Ae ua alu la, ua alu alu la Simona e fai le, le mea lea. A ua toe fefe, mea mea ua, ua le iloa pe faafefea ona toe alu i le Atua. A la ua fai ia Peteu, e a la pe a lua faatoga. Ia aua ne i oo nei mea. Nei mea te. Amene. E i ai taimi e faapena ai lo tatou soifuaga. Ua alu alu lava le malosi ua uma, ae sau loa laia e fai, ia alofa tatalo ane lava la mo ka ita ia. E faamolemole lava. Taamilo taamilo ai toe foi atu lava. E faifai lava te ua mai ua toe alu atu i le Aso Sa. Ae alu atu ma le loto ua faalogo le upu a le Atua, ua lagona le mea amiotonu, ua iloa le mea sao. Tala a le Tusi Paia fai mai Iesu, o le upu moni e tuusaolotoina ai tatou. Amen. E le mafai, o le faalogo mafai mai o le tagata pito sili naga lelei. Lou faalogo mo le upu o le Atua ma fa, a o le tagata pei o le tatou mataupu i le po nei, o le toe faamanatu lena. E ao lava ona tatou tilotilo. E ao foi ona tatou vaavaai i ai. Sole, e tatau lava ona tatou toe foi ai. Ae afai e faamaaa pea tatou loto se'e o le aso o le iuga, fai mai loa ma le tala i Tusi Paia, e leai se fofo. E leai se fofo. Ia. O le a se taimi mulimuli na aoao ai oe e ou matua po o se uo, pe na e tiga, pe na e ita, pe tetee? Ia aoaoina se lesona mai ia Simona ma lana tali atu i mea na tau atu e Peteru ia te ia, na ia alaga ai, Tatalo ia oe i le Alii, afai e aoaʻina oe ona o se mea sesē matuiā, ia e iloa e mou lou lelei, tautino lou sesē, vave ona salamo ma ole atu i le tatalo. Amen. O le manaia pei o le mea lea ua toe tatou oo mai le afiafi nei o le o le taua o le application, o le a se taimi e taua tele le aoaiga o tatou i se mea. Leaga e tala e tusi a Eperu o le o le mataupu 13 o le Eperu o lo Eperu 11. O le o le o le mataupu a Eperu o lo o talanoa ai, fai mai o le aoaiga lea o se mea fiafia ai. Ae a uma? O le mea lea na fai e Peteru ma Ioane, na matua faatoatoa lelei le aoaoga pea na e faalogo i le afiafi lenei. Amen. O le aoaiga lea o se mea fiafia ai. O le mea e tupu mai ai se a? A uma ona aoaoina i tatou se mea ma tatou faalogo ma tatou usitai, ona maua le tatou lea le manuia mai le Atua. Amen. O lo o faapena ona tatou tilotilo i ai ma le faatulagaina o tatou e tusa ma le faamoemoe pei ona tatou i ai. Amen. I le faamanuiaga a le Atua. E uiga, avea ai Simona e fai ma faamanatu ma toe faapena ona faamanatu pea ia te i tatou, e le fetaui lo tatou fuafuaga ma tatou polokalame pe afai tatou te mafaufau e faatau le mana lea o le Atua. Tatou te manatunatu tatou te o faatau. Tau atu Samoa i le afiafi nei, lea ua tatou faalogo i le upu a le Atua, e leai lava se tasi. Amen. O ai e sili atu lona alofa i lona tamā, nai lo le tamā na te faatagaina le tamaitiiti e faia le mea e afaina ai o ia, po o le tagata e faasaoina aoaoga ma faasala foi le tamaitiiti e fesoasoani ia te ia e aoao le mea sao. E le logomalie pe a faasaoina ma aoaia e le Atua oe, ae o lana aoaiga o se faailoga lea o le loloto o lona alofa mo i tatou. Pe a faasaoina oe e le Atua, ia vaai i ai o se faamaoniga lena o lona alofa, ia vaavaai foi po o le a se aoaoga o lo o ia taumafai e aoao mai ai ia te oe. O se mea lelei taua tele Samoa aemaise tatou nei failotu. Le taea ia latou o lo o faapena ona nisi foi o lo o ua faaaoga le lotu e saili mai ai mea. Nisi foi ua faaaoga le lotu e faaputu e faaaogaina e ia lava ma faapena ona faaui mai ai nisi mea le talafeagai. Ae faaaoga ai ia Simona e toe faamanatu le mea le talafeagai pe afai tatou te faia. Aemaise lava tatou nei e tatou te le i totonu o nei atunuu. O isi lea mea o lo o faapena ona solitulafono ai tele le au kerisiano, aemaise lava latou o faapena ona galulue i le upu a le Atua. O le faapena ona ola faatasi ma le ma le tulafono o lenei atunuu, mea ia ua tau tupe, mea tau mea o lo o faia mo mea o lo o faaui i lalo e le o alu luga o le mea malamalama pei o tulaga e masani ona fai. O le faaaogaina o ni auala palapala e faapena ona aumai ai tupe nei. O mea uma ia lea tatou te talanoa ai, e le mafaia, tusa e te faataua faapena le finagalo ma le polokalame a le Atua, leaga o tatou lea e galulue le upu a le Atua, tatou te galulue le amiotonu a le Atua, e le mafai ona tatou faaui mea i lalo o se mea. E le mafai foi ona tatou omai e faaui se auala palapala ma se auala le amiotonu le mea lenei. O nisi tagata o lea e nonofo i nei a o lo o faapena ona faasolomala. Le se a lea mea pito sili ona o lo o ola se tulafono le manuia, o lo o ola foi se olaga le lelei. O lo o totonu o le galuega a le Atua, o nisi o lo o faaaoga le upu a le Atua, ae o lo o latou faaaogaina avanoa nei e faapena ona faaui mai ai ni tupe le talafeagai ma ni galuega. I le auala sese. E le o sao le faiga. E ao ona tatou faia, leaga o lea tatou te talanoa, o lea talanoa i le tulaga pei ona i ai ia Simona, o lo o aoao mai ai. O ana auala ma mea uma na fai, lea na oo ai totonu o le lotu ma totonu lea ua oo i ai lana, lana gaioiga lea, o lea lava e fai. Lea lava e fai. A lea ua toe faamanatu i le po nei ia te i tatou, so e tatau ona tatou tilotilo totoa i ai, ma tatou toe vaavaai i ai, leai, e le, e le, e le mafai ona tatou faapipiia faatasi lea, le, ma, le mamone ma le, ma le mamalu o le Atua. E le mafai ona tatou faataua se mea i se finagalo ma le pokalame ma le valaau a le Atua o lo o tatou tutū ai i le upu a le Atua i le Aso Sa ma tatou faia le finagalo o le Atua i le Aso Sa, ae amata i le Aso Gafua ona tatou faatino mea piopio ma mea le sao. Ma tulaga o mea le, e le o sao ona fai i totonu o le galuega ma totonu o le lotu ma mea o lo o faia. O lea tatou te faga agai o mai, a o lea lava e taoto i totonu i lenei atunuu ma lenei ma mea ia tatou te i ai, e mafai foi ona fai ai se tulaga, a o le aoga o le upu a le Atua, e faapena ona toe faamanatu ai ia te i tatou. Amen. Fai mai le tala a Iesu mai ia, ia outou faia le amio, ia olaina le amiotonu o le Atua. Tatou olaina le amiotonu, tatou faia le amiotonu. Ai o le amiotonu o le Atua, lea na faasao ai, o le tautala i le amiotonu, o le faasao lena. O le tautala i le amiotonu, o le faailoa lea. O le tautala i le amiotonu, o le faamuta lea, o le mea la e ola ai le tagata. Ae le mafai ona faapea, ia, tatou alu ia faapena. Sau e aua se i uma na. Tigaga loa la e faaletonu, la e le o lelei, la e tulaga faaletonu. Mea la e fai, a la fai mai, sau, tatou o. Fai lava oe faapena ona tuu atu ai lea mea ma lea mea e faaaoga ai. Ae le o tonu ma sao le mea la e fai. Fai Simona ma faamanatu ia te i tatou, tatou te le faataua faapena le valaau a le Atua i le soifua ma lo tatou ola ua valaauina. Tatou faia o le amiotonu o le Atua e faapena ona faamuta ai le mea le, le mea le sao o lo o gaio'i i totonu. So se taimi te tautala i le amiotonu e faapena ona ua e faasaoa, ua e tu i le itu o le Atua. So se taimi e te faia le amiotonu o lo o lua tutū faatasi ma le Atua. So se taimi e te olaina ai le amiotonu, fai mai le tala e tusa Eperu, o lo o faapena ona toe faamanatu i le afiafi lenei, o lo o tautala ai le tusiga Eperu mataupu e 11, 5 e oo 11, o lo o toe faamanatu lava le mea lena. Fai mai le tala a le Atua, O ou atalii ou te alofa, ou te aoai ma sasa ia te i latou, ou te faatonu foi. O le upu lea le aoaiga, e le se mea faigofie. Ae a e tautala i le amiotonu a le Atua, ese le pei o le, pei o le vaitafe le alu atu, aisea, leaga silasila la e te lua tutū faatasi ma le Atua. Ae a e faia se mea ae ufiufi, te tigaina ma tatou tigaina ai. Amen. Ia, o le tatou mataupu lena i lenei afiafi. Praise the Lord. Tatou i ai le, le faauiuga o le tatou polokalame e pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. E i ai si upu manaia lea e faataua foi lou loto, o le motive. Ia sao le motive e fai ai se mea. E pei o le gaioiga a Simona lea na fai. O le sese o le motive na ia faia ai se, le, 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 lana galuega. O lona manaoga ia la, tautaua ai ia, ma tele ai ni ana tupe, ma lauiloa ai. Lea na e faafofoga i le afiafi lenei, ia sao lava le motive e fai ai. Afai foi tatou te galulue i le galuega a le Atua, ia sao le motive tatou te faia ai se mea. Amene. Leaga e leai lava se mea e lilo, o lo o sisila fofoga o le Atua, aua e leai se mea tatou te mafaia pe a aunoa ma le mana o le Atua. O le fesoasoani sili lea mo i tatou, e le gata mo i tatou le aufaigaluega, ae mo so o se tagata faatuatua ma talitonu i le Atua, lea o le mana o le Atua. E te le mafaia se mea ou te le mafaia foi. Ae ala ona tupu, pe a sao le motive tatou te faia ai, ma lo tatou talitonuga ma le faatuatuaga ia te Ia. E ala i lona mana e tatou te faalagolago i ai i mea uma a tatou te faia. Amene. Pei foi ona fai Simona ma tala faataitai o lenei afiafi i le tele o le aafiaga sa i ai le tamaloa o Simona, ae ina ua ia vaai tino ma talitonu ai le loto, ina na liliu ai lona loto ma ia manao ai e le e liliu ese. Ae faatuanai le mea sa ola ma lauiloa ma tautaua ai. E i ai taimi e oso ai le lagona faapena i lo tatou siomaga o i ai, tutupu mea, Tatou faapea ifo lea, leai la o au na faia le mea lea. Na o au ou te mafaia ona faia, faaofo le mea lea. No. Manatua, o le ola o lo o tatou, o ola ma tou soifua ai, o le Atua e ana. O ia foi e ana le manava o lo o tatou manavaina, tulou. Ia tatou iloa, o le mana o le Atua tatou te mafaia ai so o se mea. E te mafaia ma ou mafaia e ala i lou talitonu ma lou faatuatua. Fai mai na te foai atu le lea mana i so o se tagata talitonu, o le mea alofa foai fuaina. Ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Faamanuia tele le Atua i lau faafogafoga mai, ia i ai foi le agalelei o le Alii i malologa o lenei po. O le, o le isi lea vaega e faapena ona faapena faaiu atu foi le tatou polokalame. Mea nei aemaise lava tatou o lo o galulue i meaalofa a le Atua ma tatalo. E nisi tagata ua tusi mai ia te au fai mai ua ou sauma mai le latou meaalofa. O le meaalofa na mai ia latou. O le le isi lea mea manaia leaga o le mea lea lea e tupu. Avea ia Simona e faamanatu, e leai se meaalofa na sau ma se tagata i le lalolagi lenei. Ua tatou omai gaogao ona afio mai lea o ia e faapena ona faameaalofa tatou i lona finagalo mo lana galuega. Aua ne i manatu, aua ne i e faoa le ta i lou lagona ma sou manatu, o le meaalofa o le meaalofa mai le Atua. O nisi foi a e vaavaai ai ua pei o latou ua faapena e tautala e ia tatou faia mea uma pei o le tala a Peteru ma Ioane, a, o le Atua aua ne i e faia faapea se mea. A iloa foi le ma'i e fai, ae le o le, e le iloa e tatou, e le o le finagalo lea o le Atua, pe le o le ma'i lea e faapena, aua ne i o tatou faapea atu, o le ma'i lea ua fai mai le Atua e te oti ai. A, e tatou te faaeteete tele i ia vaega faapea. Aua foi e leaga e le o tatou e i le pule, e mai ai ia te ia meaalofa tatou te galulue ai, ae le tuua ia i tatou se faaiuga o se mea. O lo o ia te ia. O le aoga lena le faamanatu na faamanatu mai lenei po ina ia toe timata ai le upega le au tatou le aufaigaluega ma tatou faapena ona vaavaai i le Atua o ia na te faia mea tonu uma lava. Ia faamanuia mai le Atua Samoa i lenei afiafi. Le a foi se gagana ua le tautamalii ma faafogafoga ia malu ave i fale. Faamanuia atu le Atua i le feagai ma alo atu i malologa. Le foi so o se tafa o lenei lalolagi aemaise paaga i luga o le tatou TV nei le, le YouTube channel aemaise le Facebook Live o nai uo ma nai paaga o lo o maimoa mai. Faafetai i lou tatalo, faamanuia tele le Atua i le alo atu i malologa lenei po mai ai maua lenei afiafi. Faamanuia tele le Atua i si o tatou atunuu aemaise le tapuaiga susuga i le Faatonu ma le faletua faapea foi le aufaigaluega. Ia faapena ona agalelei le Atua lenei po tatou faaiu le tatalo mo e momoli o matou loto faafetai le Atua i lau afio. O e a le viiga ma faamanuina lau afio i lenei afiafi. Aua ne i ia te matou. Le a se gagana ua le tonu faamagalo. Faamanuia tapuai mai o lo matou atunuu. Faalautele ae lau afio le upu pe ona matou molimoli ma faamanatu ia te i matou lenei afiafi. Ia faia mea uma e tusa ma lau valaau lo matou Atua. Faamanuia lau afio ma agalelei i lenei afiafi ia i latou galulue feoai le ala, aemaise i latou o le a feagai ma malologa, tausi lou aao. Faamanuia i lo matou polokalame, aemaise lau auauna faatonu ma le TV, manaoga uma, aemaise moomiaga o lo o i ai i lau faamanuiaga i luga o le TV, ala atu so o se vaega o le lalolagi, ia faapena ona faalautele lau afio. Matou tatalo foi ia le viiga i lou suafa Iesu ua ole valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi i so tatou aiga ona o Iesu. Amene.